عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين. آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه إلى يوم القيامة. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوتة بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وأقول لكم سبحان الله وبحمده. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, khasyiin wal khasyiat, rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan kita saat ini mendapatkan hidayah, taufik, serta inayah dari Allah, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul, berijtima di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni semua dosa dan kesalahan kita, dosa besar, dosa kecil, terlihat, tersembunyi, yang kita ketahui dan tidak kita ketahui. Dan mudah-mudahan asbab dari perkumpulan kita ini menjadikan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang min ahlil khair, min ahlil karamah, min ahlil istiqamah, fid dini wa dunya wal akhirah, ma'al lutuf wal afiyah. Semua kita dan mereka selamat dan afiat dari segala macam bala, musibah, penyakit, dan fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia, dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak henti-hentinya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke hariban pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Wal maqalatus sadisatu asyarah. Ini perkataan yang ke-16. Qila, dikatakan oleh para ulama, inna syahwata tasirul muluka abida. Sesungguhnya syahwat ini bisa menjadikan raja itu menjadi budak. Nah, ini. Jadi syahwat ini keinginan-keinginan yang tidak sesuai dengan syariat bisa menyeret seseorang ini bila meluluskan itu syahwat yang dahulunya raja bisa menjadi budak. Dan ini sudah terbukti, banyak kita saksiakan. Nang dahulu bamutur ka situ kamari, lawang muturnya dibukaakan urang, Satpol PP meiringi, dikawal di jalan raya. Nah, karena menurutakan syahwatnya, korupsi, pas tahukum. Rancak kita nih melihat di TV, di banua. Nah, ini syahwat. Nang bakasnya dahulu inya mulia, tapi karena syahwatnya ini tidak terkendali, maka dia pun berubah menjadi orang nang hina, wal iyadzubillah. Fa inna man ahabba syai'an fahuwa abduh. Ini rumus. Maka sesungguhnya orang nang cinta kepada sesuatu, maka dia akan menjadi budak dari sesuatu itu. Jadi amun kita ini cinta ilmu, maka kita akan menjadi budak lawan ilmu itu. Kalau kita ini cinta akhirat, maka kita budak oleh akhirat itu. Kalau kita cinta duit, maka kita jadi budak oleh duit itu. Ini. Jadi kamana kita menempatakan cinta? Kalau kita cinta Allah, maka kita akan menjadi budak Allah. Jar Tuhan, ya dunia, man khadamani fakhdumihi. Ih dunia dan isi-isinya, perhatikan ini perintahku, aku adalah Malikul Mulki, raja di atas segala raja. Apa? Siapa haja dunia ai nang berkhidmat, berkhadam, menjadi budakku, ujar Tuhan, maka kau dunia harus menjadi budaknya. Nah, jadi amun kita ini menjadi budak Allah, maka jar Allah, dunia ni ikam harus menjadi budak orang nang menjadi budakku. Tetapi sebaliknya, man khadamaki, siapa menjadi budak ikam, wahai dunia, fasyghulihi, maka jar Tuhan, sibukakan inya nang kada baampihan sampai ka mati. Lihati ja orang itu nang jadi budak dunia, kita nang malihat haja lapah. Lapah kita. Orang belum bangunan lagi, basubuh kada, inya udah bangun. Tulak ka mana kah? Datang pulang mandi balum lagi, itik pulang diudak. Imbah itik diudak, sapi pulang ditarik. Seorang mandi balum lagi nih, lapah. Lihati orang nang menjadi budak dunia. Dan ini harus ada. Karena ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, akhirat ini ada anaknya, dunia ini pun ada anak-anaknya. Namun sudah jadi anak dunia, Allah, Ramadan kada puasa. Nah, jadi ini siapa nang dicintainya kepada sesuatu itu, maka orang nang mencintai kepada sesuatu itu otomatis akan menjadi budak apa nang dicintainya. Wa sabru yasirul abidu muluka. Orang nang sabar akan menjadikan hamba itu raja. Padahal inya budak, tapi inya penyabar, jadi raja inya. Nah, kita dua hal ini berpotensi dalam hidup ini. Dua hal ini kita memiliki unsur di dalam diri ini. Tinggal kita pilih, apakah kita ini hendak menjadi budak atau kita ini hendak menjadi raja. Kalau kita hendak menjadi budak, turuti hawa nafsu. Maka ini halus benar hawa nafsu inilah. Amun kada beilmu, nang beilmu gin bisa tatipu, apalagi nang kada beilmu. Menuntut ilmu ini nah, lawan sambahyang 1000 rakaat, mana afdalnya yo? Menurut keterangan syariat, afdal menuntut ilmu. Nah, lalu inya mamilih sambahyang di rumahnya. Jungkaang ruwat kada sampai 1000 jua, paling 11 inya witir. Bisa tuntungan kita udah pengajian, ya hanya lima kulihan. Nah, nafsu ngarannya itu. Nafsu. Misalnya malam Jumahat, ada nas Al-Qur'annya kah atau nas hadisnya Rasulullah, bila malam Jumahat itu diutamakan, jar Nabi, perbanyak salawat, jar Nabi, banyaki dan baca surah Kahfi, baca surah Ad-Duhan, baca surah Yasin umpama, ada hadis Nabi. Lalu inya malam Jumat mamilih berzikir, nafsu ngarannya itu. Nah, apalagi malam Jumat mamilih basaung hayam. Makinnya. Nah, misalnya imbah Isya, sambayang ba'diyah Isya nih hadisnya nang paling afdal. Nah, maka mamilih maambil Yasin nya imbah Isya. Sambayang sunat ba'diyah Isya kada manggawi. Nah, nafsu ngarannya itu. Nah, ini pada bagus sama pada baamalan, mambaca Yasin baamalan, sambayang sunat ba'diyah Isya baamalan. Tetapi nang mana nang nafsu, nang mana nang kada, ini akan ditimbang oleh syariat. Mudahan kita terbimbing berataan. Maka nafsu amarah ini nang sudah kita bicarakan pada pertemuan nang lalu, selalu menyirit kita agar kita ini masuk ke dalam neraka jahanam. Ini nafsu amarah. Nah, kita kembali kepada pembicaraan ini. Nah, jadi sabar kita nih lah. Dan dunia ini adalah tempatnya sabar. Dibuktiakan di mana yo? Dibuktiakan kita ini lahir menangis. Artinya dunia ini kada akan pernah ketemu nang ramah. Satumat kita di dunia ini rami, lawas kada raminya. Nah, satumat rami di pinggir pantai malam bemalaman, betatawaan. Saminggu marit masuk anginnya. Pokoknya tabanyak nang menyedihkan di alam dunia nih. Amun kita bermimpi di alam dunia ini banyak rami, kada akan ketemu. Karena ad-dunya darul balwa. Jadi harus banyak sabar kita. Sabar di kampung, sabar bekeluarga, sabar menghadapi anak, sabar menghadapi minantu, sabar menghadapi kelakuan cucu, macam-macam. Memang dituntut kita ini sabar. Dan Allah beri kita sabar. Dan itu disuruh Quran, "Wasta'inu bisabri wassalah." Banyak sabar. Kada ada di Quran itu disuruh Tuhan, "Wasta'inu bisyukri wassalah." Kada ada, sabar. Artinya kita ini hidup memang betamuan banyak persimpangan-persimpangan yang menuntut untuk sabar. Tapi percayalah, "Wabasyiris sabirin," ujar Quran. Berikan kabar gembira bila dia sampai puncak menemui kematian berkualitas sabarnya, dia akan mendapatkan kegembiraan dari Allah. Sabar kada baduit, ya Allah. Sabar aja kita. Kaya ini pang hidup nih. Baduit pian jua banyak, kenapa jua? Kada ada kemana-mana jua. Kada, ya Allah. Dan kita nih luas rezeki berataan. Inggih, li'annal abda. Nah, karena sesungguhnya seorang hamba bisabrihi, dengan sabarnya. Ini kekuatan sabar aja lah hidup nih. Yanalu ma yuridu, pasti akan mencapai atau meraih, yanalu ma yuridu, apa nang dia inginkan. Jadi mungkin kita nih ada cita-cita nang belum tercapai, mungkin sabar kita kurang standar. Jadi orang nang jiwanya jiwa penyabar, ini semua impiannya bisa menjadi nyata. Ini menurut kitab di sini, li'annal abda bisabrihi yanalu ma yuridu. Orang menuntut ilmu tuh sabar inya. Jar guru ikam hafal ini, hafalnya kada memilih tadiri tuh. Kada kaya urang nya selama berapa tahun misalnya di punduk, sabar inya, maka dia akan meraih apa nang dia impikan. Nah, sama jua kehidupan kita nih. Ala tara, apakah engkau tidak merenungkan? Ai, ala yasilu ilmuka, apakah kada sampai lagi ilmu engkau, pengetahuan engkau, ila qissati Sayyidinal Karim, kepada kisah penghulu kita nang mulia, Ibnul Karim, anak orang mulia, Ibnul Karim, cucu orang nang mulia, Ibnul Karim, datu anggah nang mulia. Jadi Sayyidunal Karim ini Nabi Yusuf. Nabi Yusuf anak Yakub. Yakub anak Ishak. Ishak anak Nabi Ibrahim. Nah, bubuhan nang mulia ini aja ini. Jadi Nabi Ibrahim melahirkan Nabi Ishak, Nabi Ishak melahirkan Nabi Yakub, Nabi Yakub melahirkan Nabi Yusuf. Mudahan anak cucu keturunan kita pun menjadi hamba Allah nang mulia berataan jua. Ini ngalih ini lah. Sayyidunal Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Oh, ini nah. Yusufa, ila Yusufa. Nah, ismul ladzi la yansarif, ila Yusufa, kepada kisah Nabi Yusuf. As-Siddiqi ibni Yakub, yaitu As-Siddiq, anak Nabi Yakub, As-Sabur, anak Nabi Ishak Al-Halim, anak Nabi Ibrahim Al-Khalil, Al-Awwah alaihimussalam. Oh, jadi teruji udah kebenaran Nabi Allah Yusuf ini. Makanya Yusuf As-Siddiq, anak Nabi Yakub As-Sabur. Siapa Nabi Yakub ini? Sabar sidin. Di mana sabar sidin yo? Nah, ketika anak sidin Nabi Yakub ini nah, dianiaya oleh anak saurang jua. Anak-anak Nabi Yakub, sampai Nabi Yusuf dibuat ke sumur, sampai dijual menjadi budak. Tetapi sabar aja Nabi Yusuf ini, kada ada perlawanan. Apa yuk hasil dari kesabaran beliau? Akhirnya beliau menguasai kota Mesir. Jadi jangan anu, kita bepajam aja sudah, jangan melogikaakan kada kawa kada sabar kaya ini, kada kawa kada disabar, kada kawa ini amun sabar kita, jangan. Karena sabar ini suruhan Allah. Tang sabar ha, tang sabar ha, tang sabar ha. Nah, yanalu ma yuridu, kita akan meraih hasil nang kita impikan. Nah, Nabi Ishak Al-Halim pulang orangnya. Nabi Ishak ini kada ada penyarikan. Ibnu Ibrahim Al-Khalil, anak Nabi Ibrahim nang dikasihi oleh Allah, Al-Awwah, nang selalu kembali kepada Allah. Napa kisah Nabi Allah Yusuf ini? Wa Julaikha, dan Siti Zulaikha. Siti Zulaikha ini dengan nafsu beliau handak lawan Nabi Allah Yusuf. Tapi Nabi Allah Yusuf bersabar, tidak tergoda dengan rayuan beliau. Fa innaha ahabbat Sayyidana Yusufa nihayatal hubbi. Karena Nabi Siti Zulaikha ini ahabbat Sayyidana Yusufa, mencintai Sayyiduna Yusuf nihayatal hub, puncak kecintaan. Jadi bilang handak makan ingat Nabi Yusuf, ada kalu lagu tuh, handak mandi ingat Nabi Yusuf, sabarataan Nabi Yusuf aja lagi Siti Zulaikha ini kacicintaan. Wa huwa, tetapi melihat itu, wa huwa Nabi Allah Yusuf, yasbiru ala makriha, sabar atas tipu dayanya perempuan. Sampai terpenjara sidin gara-gara ini aja nih. Wa adziyatiha, adziyatiha, siksaannya, siksaan siapa? Siksaannya Siti Zulaikha. Tapi Nabi Allah Yusuf sabar, akhirnya di samping beliau menguasai kota Mesir pun, akhirnya beliau tetap memiliki Siti Zulaikha. Ini sabar, ini panjang pang kisahnya inilah. Intinya perjalanan Nabi Allah Yusuf menjadi itibar lawan kita, sabar kita. Sabar aja. Kaya ini pang dunia nih. Kadang-kadang kasabaran kita ini diuji kada di duit, kada di anak, kadang-kadang. Oh, beduit kada diuji lawan duit, di anak kada diuji kita ini. Di dangsanak. Oh, di dangsanak kita kada diuji, di duit kada diuji, di bini kada diuji, di laki kada diuji, di ipar. Pokoknya kada akan pernah berhenti karena sabar ini adalah iman. Jadi bila pian baucap habis sudah kasabaranku, berarti pian sudah mengatakan habis sudah iman pian. Waliyadzubillah. Jadi kada ada bahabisan sabar ini, sebagaimana iman kada ada pernah habis. Ada kadang-kadang nu sini baucap, hilang deh jar kasabaranku, berarti hilang deh iman. Dan kita ini dua sayap ini terbang menuju hadratnya Tuhan. Satu sayap syukur, dua sayap sabar. Makanya kita ni kada akan pernah hilang dari dua hal ini. Kada mau kita ni bersyukur tarus, berarti saparuannya iman kita. Atau kita sabar tarus, kada mau rami, kada ada syukurnya pun kada mungkin. Dua hal ni tetap ada berjalan. Cuman ada orang ini nang mendominasi liwat sabarnya menjadi orang mulia di hadapan Allah, ada jua nang mendominasi liwat syukurnya dia mulia di hadapan Allah. Ada jua nang hihibahnya sabar, hihibahnya syukur. Mudahan kita tetap dalam bimbingan Allah. Nah, kita teruskan pulang. Wal maqalatus sabi'atu asyarah. Perkataan yang ke-17, qila, ada yang mengatakan para ulama, tuba, apa tafsir dari tuba di sini? Al khairul kathiru, kebaikan nang banyak. Oh. Liman kana aqluhu amira, bagi orang yang menempatkan akalnya menjadi pemimpin, bi ayyaqtadiya bi muradi aqlihil kamil. Jadi akalnya nang jadi pemimpin. Nah, ini. Wa hawahu, dan hawa nafsunya, asira, yaitu menjadi tawanan. Jadi kada berlaku dulu nafsu ini amun kada perintah akal. Nah, ini dapat kebanyakan yang baik. Al khairul katsir. Apa garang hawahu ini? Mailanu nafsihi, condrongnya nafsunya, ila ma la tastahihi min ghairi da'iyati syar'i, kepada sesuatu yang dia ingini dari selain tuntutan syariat. Nah, ini hawa nafsu. Jadi nafsu ini selalu condrong untuk melakukan hal-hal yang tidak sesuai dengan aturan syariat. Itu nafsu. Nah, tetapi akalnya nang menguasai nafsu itu, maka dia akan mendapatkan kebaikan nang banyak. Wa wailun, nah, ai halakun syadid, binasa yang bersangatan. Wailun liman kana hawahu amira, bagi orang yang hawa nafsunya menjadi pemimpin. Bi an arsalaha ila mustahiyatiha, dengan dia selalu, arsalaha, selalu dia luluskan. Arsala itu asalnya utus. Ye, dia selalu luluskan akan hawanya tadi, ila mustahiyatiha, kepada keinginan-keinginannya. Wa aqluhu asira, dan akalnya menjadi budak atau tawanan oleh nafsunya. Oh, jadi ini bedahulu nafsu dulu hanyar akal. Mudahan kita jangan seperti ini. Ai mamnu'an min nahwit tafakkuri, tertegah dari seumpama berpikir, fi ni'amillahi ta'ala, pada nikmat-nikmat Allah Ta'ala, wa fi azamatihi ta'ala, dan pada keagungan Allah. Banyak nusia ni lah mendahulukan nafsu, lalu akhirnya menyasal. Kan mestinya akal dahulu nang menjadi pemimpin, nafsu ini menjadi tawanan. Ujar akal jangan diambil itu, itu mangga urang. Ujar nafsu aku handak. Nah, tetapi karena akal menawan nafsu, kada diambilnya mangga urang itu. Tetapi amunnya nafsunya menjadi menawan akalnya, langsung mamutik jadinya kada berpikir. Nah, ini cagar binasa nang bersangatan. Wal maqalatu saminatu asyarah, perkataan yang ke-18. Qila, ada yang mengatakan para ulama, man taraka dzunuba raqqa qalbuhu. Siapa meninggalkan dosa-dosa, maka tipislah hatinya. Nah, jadi pian udah tahu jawabannya malam hari ini. Bila orang itu hakun meninggalkan dosa-dosa, maka raqqa qalbuhu. Kayapa tipis hati ini? Fayaqbalun nasihata, hakun menerima nasihat. Jadi orang nang kada hakun menerima nasihat itu anak kah, laki kah, bini kah, nah, karas dihinya tarus, itu menyatakan bahwa orang itu memiliki dosa nang belum diampunkan oleh Allah. Ini rumus sudah. Apakah dosanya tuh? Nah, kita jangan sarik lawan inya nang mambangkang, misalnya lawan nasihat kita. Nah, kita ini di hati, ya Allah, Allahummaghfir lahu, amun lalakian inya wali, atau Allahummaghfirli walahu, ya Allah, ampuni aku lawan inya. Nah, supaya kita tetap menjadi hamba Allah nang baik. Ini kita paham udah, padahal kita ini nang manasihati ini kada handak mancalakaakan. Manasihati ini supaya inya ini nyaman, tapi tatap dihinya aja nang dikajalnya misalnya, itu menyatakan bahwa inya ini ada dosa nang kada terampunkan. Karena apabila orang ini sudah meninggalkan dosa-dosa, pasti yaqbalun nasihah, menerima nasihat. Jangan menerima nasihat, datang ke nasihat saja tuh, ya tuh barat. Ini menyatakan ada dosa nang menarik inya. Umpama inya itu babuntut, ada nang menarik di buntutnya ini, jadi kada kawa tulak. Mudahan kita salamatan barataan. Allah. Nah, fayaqbalun nasihata wa yakhsya'u laha, maka dia akan menjadi khusyuk hatinya, sehingga orang nang mulai meninggalkan dosa, dosanya mulai diampunkan Allah. Nah, hatinya nih mulai khusyuk. Apa khusyuk itu? Nah, ia takut lawan Tuhan. Pikiran ini sudah kada tapi talalu banar mencintai dunia nih, mintu-mintu haja. Pikirannya udah takasubalah, nang dipikirakannya ini hanyalah kamatian. Nya di kitab tuh kayaknya bila orang nih babuat amal baik, maka dipanjangkan umurnya, jar. Nah, sedangkan umur ini sudah ditetapkan Tuhan. Napa hadisnya dipanjangkan umur? Nih maksudnya kayaknya di dalam kubur dilawasi Tuhan. Nah, ja kaya tamimpi itu tuntung sampai baminantu, sampai bacucu. Nang mauk ini kena handak baninikahan dah tabangun. Nah, minta tuh. Jadi kenikmatan kubur diperpanjang oleh Allah. Nah, orang nang maksiat pang dihandapkan umur di mana? Nah, itu kaina diperpanjang Tuhan. Di mana nang diperpanjang Tuhan? Inya merasa walaupun umurnya 100 tahun di alam dunia, tapi kaina di akhirat merasa lebih panjang kaina di alam kuburnya. Asa 1000 tahun kaina. Nah, lalu model kaya handap inya hidup nih, padahal umurnya panjang. Minta ada nang urang nang di alam kubur dapat kenikmatan ini kaina, no, rasa puas walaupun inya ini baumur 30 tahun sudah meninggal misalnya. Nah, ini ada di kitab itu dijelasakan. Mudahan bisa dipaham. Kemudian lagi, waman tarakal harama, siapa meninggalkan nang haram, fil mat'umi, masalah makanan kah, wal malbusi, masalah pakaian kah, wa ghairihima, tempat kah selain dari makanan dan pakaian nih, atau minuman, atau nang lain-lain, ditinggalakannya nang haram itu. Wa akalal halala, dan makanannya halal, safat fikratuhu, maka bersihlah pikirannya. Nah, jadi kita ini apabila ada tamakan nang haram kah, tanpa sadar, apalagi sadar, tapakai nang haram kah, tanpa sadar, apalagi sadar, ini nang maulah pikiran kita ini besamut. Ini nang maulah pikiran kita nih kusut. Ada nih masuk nang subhat kah. Nah, lalu kada mau bersih pikiran kita nih. Model kaya kada menerima lawan takdir Tuhan, besamut. Model kaya kada kawa menembus hikmah dari apa nang ditakdirakan Tuhan, stres. Nah, minta. Kalau pakaian kita terjaga kehalalannya, makanan kita terjaga kehalalannya, safat fikratuhu, pikiran kita ini pasti akan selalu bersih. Pikiran kita pasti tenang, pikiran kita pasti nyaman, pikiran kita pasti tenang. Bah, kaya apa mulai awal tadi kita pengajian nah, sampai nang ini nah jalannya, nah perbanyak istighfar ini udah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Walaupun salawat kita banyaki jua, walaupun qiraatul Quran kita baca jua, tetapi perbanyak istighfar. Wabil khusus di mana? Nah, di tempat-tempat nang disuruh kita itu beristighfar. Di mana tempat-tempatnya yo? Misalnya himbah sambahyang sunat subuh, dituntut jar Nabi, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Atau tengah malam, karena dipuji Tuhan orang tengah malam beristighfar, wabil ashari hum yastaghfirun. Nah, jadi jangan bersalawat di situ. Karena Quran menyuruh istighfar, kalau nafsu kayaknya kita istighfar kita. Nah, minta. Nah, atau kita ini ada merasa berdosa. Nah, jangan membaca Quran ini karena disuruh di situ, disuruh faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, istighfar kita. Nah, ketika kita masuk WC, jangan istighfar kena. Baca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, ketika kita masuk keluar WC, jangan membaca salawat kita, tapi minta ampun, ghufranaka, ghufranaka. Nah, ini ada ilmu-ilmunya. Amunnya kita ni pang kada ada ilmunya pulang, sarampangan. Nah, itu ulama menyimpulkan lebih baik banyak salawat. Karena orang berdosa kah, orang taat kah, tatap nang paling hebat itu adalah salawat. Nah, kalau malam Jumahat, nah biar jangan beristighfar kita, perbanyak salawat. Mudahan diberi Allah kita taufik hidayah. Kita terusakan. Malah saffat fikratuhu. Oh, bersih pikirannya. Ala masnu'atillahi ta'ala ad-dallati ala ihya'illahi ta'ala al-khalqa ba'dal maut. Pikirannya ini atas perbuatan Tuhan nang menunjukkan atas menghidupkan Allah Ta'ala akan makhluk ini sesudah mati. Jadi amun orang inilah kawa berpikir akhirat, ini pasti pikirannya nih, kayapakah dunia ini, pasti kada akan membuat inya ini terlalu membuat stres. Asal pikirannya sudah ke akhirat. Itu pian kapal itu nah. Kapal itu kenapa berjalan aja? Atau jukung aja nah, kenapa di atas sungai itu? Karena banyunya kada masuk. Tapi ketika sudah diizinkan banyu itu masuk, misalnya belubang jukung itu, nah kada lawas setengah pal lagi jukung itu karam. Nah, jadi biar aja sudah problem kita ini nah di luar sekeliling kita nih macam-macam banyunya, macam-macam tingkah lakunya, jangan sampai masuk ke dalam hati kita untuk memberatkan langkah kehidupan kita. Cukup di luar haja inya supaya kita tetap jalan menuju Allah, supaya kita tetap jalan menuju kebahagiaan. Nang ujar Quran, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, alladzina idza asabathum musibah. Kalau nang ngalih ni kita buat ke hati. Nah, ini pang nang uling am dah. Nah, apalagi hati kita ni sabubutingannya saraba dibuati. Nah, iya nang barat. Balum apaan lamas sudah kita. Jadi biar aja di luar ini nang kaya apa kah. Jangan sampai masuk ke dalam beban pikiran kita, jangan sampai masuk ke dalam beban hati kita. Wa ala wahdatihi ta'ala, dan atas esanya Tuhan. Kada kawa inya memikirakan ini. Wa qudratihi wa ilmihi, kekuasaan Tuhan dan ilmunya Tuhan. Allah, di tangan kita ini lebih hebat dari tungkat Nabi Musa. Apa di tangan kita ini yo? Bismillahirrahmanirrahim. Ada Allah nang Rahman, nang Rahim. Ayo, kemana-mana di tangan kita ini membawa Bismillahirrahmanirrahim. Masa tungkat Nabi Musa haja kawa membelah lautan dengan kudrat Allah. masa di tangan kita nang penuh dengan bismillahirrahmanirrahim ini, hidup kita kada pernah membelah kesedihan. Ada apa ini? Nah, mungkin dosa kita masih belum taampuni Tuhan, sehingga kada tipis hati kita. Mungkin kita ini ada tamakan nang haram, pakaian nang haram, tempat nang haram, sehingga kada bersih pikiran-pikiran kita. Mudahan Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita. Seterusnya lagi, wa dzalika bi an ta'ammala bi fikrihi wa tadabbara bi aqlih. Demikian pula bahwa ta'ammala, merenung dengan pikirannya, wa tadabbara, mengambil iktibar dengan akalnya, annallaha khalaqahu, bahwa Allah Ta'ala menciptakan inya, min nutfatin fir rahim, dari nutfah ka dalam rahim. Siti Maryam itu pian di dalam kitab itu sidin ini hamil umur 13 tahun. Siti Maryam itu gin, Siti Maryam itu ketika ia ta'abbada, beribadah di Masjid Baitul Maqdis itu, datangan makanan nih. Nah, sampai Nabi Zakaria betakun, "Anna laki hadza?" Ini kada ada musimnya maka ada, wahai Maryam, datang di mana? Qalat huwa min indillah. Ini datang dari Tuhan, ujar Siti Maryam. Sidin konsentrasi selalu kepada Allah, pikiran, hati. Nah, karena sudah bersih pikiran sidin, karena akal sidin sudah menjadi pemimpin dari nafsu sidin. Nah, lalu sidin hamil. Berapa hamil sidin ini? Dalam kitab itu cuma 6 jam melahirkan. Jangan sampai pian berpikir Siti Maryam itu hamil nang kaya pian 9 bulan 9 hari, kada. 6 jam aja. Kawalah diilmiahakan ini? Kada kawa. Kalau kita berbicara kudratnya Allah, logika tidak akan mampu untuk menangkap. Kawalah diilmiahakan tungkat dipukul ke lautan, belah lautan itu? Kada kawa. Sampai hari kiamat tidak akan bisa menangkap ini. Kenapa? Karena ini sudah berbicara tentang kudrat Allah. Sedangkan Allah ini lebih dekat dari urat leher kita. Bukan dekat, maksudnya dekat jarak, berapa milimeter, berapa sentimeter, bukan itu. Kudratnya sangat dekat dengan kita, melebihi kita sendiri. Kekuasaan Allah sangat dekat, kedikjayaan Allah sangat dekat, pertolongan Allah sangat dekat. Tetapi lawan siapa ini semua tercurah? Lawan orang-orang, inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Makin kita ini baik, makin dekat semuanya itu untuk kita, yaitu kudratnya Allah, iradatnya Allah, ajiznya Allah, wallahu ghalibun ala amrihi. Semua hal tentang Allah selalu menyertai kehidupan kita selama kita bertahan untuk menjadi hamba Allah nang baik. Hamba nang baik, kaya apa caranya? Tetap bertahan dengan sabar, tetap kada terumbang-ambing dengan nafsu, tetap bertahan apabila kita ini dapat kenikmatan untuk bersyukur. Mudahan kita dibimbing oleh Allah. Makanya kada bingung. Nah, sakalinya Siti Maryam ini baya melahirkan 6 jam itu di Baitul Laham, di Baitul Maqdis andaknya nih. Labar am kada datangan lagi makanan karena sidin fokus ke makhluk udah. Lapar sidin parut. Tapaksa bausaha, guyang jar Tuhan itu nah. Pohon kurma nang karing, ha, talapah am dah. Tusaqit alaiki rutaban janiya. Guguran jar, tapi tetap kudrat Tuhan berlaku. Batang kurma nang karing, baya diguyang Siti Maryam, langsung babuah, langsung menjadi rutab. Tapi mangguyang, lagi tadi kada baguguyangan. Nah, ini pang tadi jar Tuhan, kita kembali pada pembicaraan awal. Ujar Tuhan, dunia ai ikam ni harus berkhidmat kepada orang yang berkhidmat kepada aku. Nah, berkhidmat ini bukan mutlak harus duduk di sajadah. Ketika kita berjualan, kita kada mengurangi timbangan, kada mengurangi takaran. Siapa yang menyuruh ini yo? Syariat. Syariat itu dibentuk oleh siapa? Oleh Allah. Siapa membawa ini? Nabinya nang mulia. Berarti berjualan pun kita berkhidmat kepada Allah. Jangan jua utak pian kena, mun kaya itu jar aku betasbih aja lagi kena. Jadi umanya tasarah kam manjual gitu di pasar tuh kaina luput nintu. Nah, mintu. Mudahan kita ini tetap jalurnya ibadah, berkhidmat kepada Allah. Jangan takut kita kepada duniawi ini. Lahir Nabi Isa 6 jam, datang di mana adalah nusia 6 jam ya betianan. Maka kadada lakinya pulang. Kada kawa dilogikaakan ini. Tapi itu pang akhirnya lari sidin 13 tahun ke kota Mesir karena dikejar-kejar oleh raja nang zalim. Makanya di sana di Mesir itu ada kurmanya Siti Maryam, pohon kurma Maryam. Ada anunya apa, lokasinya di sana. Allah karim. Ayo ja kita terusakan lagi. Nah, coba pian ini nah, profesor mana nang kawa nutfah dari nutfah ini nang ada-ada kita nih, dari air mani, dari air mani sabuting tu nah bahannya maka jadi bula mata, maka ada di situ jadi tahi talinga, ilang itu pang bahannya. Jadi bulu, bulu ni pulang macam-macam, ada nang bapanjang, ada nang tatap. Misalnya nang tatap ini bulu mata, tumbuhnya di tubuh nang ini jua. Kaya apa maukur terukurnya pertukangan Tuhan ini nah lawan kita. Samunyaan bahannya dari itu. Coba amun kita handak maulah wadai kada kawa bahannya galapung haja. Harus ada nih pulang untuk mangamir ini misalnya lawan apa, lawan hintalu misalnya. Nah, itu pulang harus ada pulang paniliknya. Macam-macam campuran ini. Ini dari nutfah air mani dan dibentuknya pulang di dalam rahim, di mana kadada tadangar tukul garagaji di situ rikat-rikat manataki, membentuk, manapa, kadada di dalam rahim, tatap haja nang uma ini kawa guring. Paling kena amunnya sudah begarak itu lain pulang kisahnya. Ini ketika betutukangan itu nah. Subhanallah, Allah. Nang serumit itu nah Tuhan mampu menciptakan, apalagi nang kaya apa nang kita pikirakan ini. Kun fayakun Tuhan, tinggal kita ini apakah hakun menjadi orang baik, apa kita menjadi orang jahat. Dan ingat, inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah akan selalu dekat dengan orang-orang baik. Kada ada tulisannya di Quran, inna rahmatallah qaribun minal musiin. Rahmat Tuhan selalu dekat dengan orang-orang jahat. Kenapa kita ini jadi pina kaya kada bersentuhan lawan rahmat Tuhan? Kitanya jahat. Cuman kada maakui. Penting kada kita istighfar. Istighfar kita. Mudahan kita dapat ampunan Allah. Nah, ampunan Allah ini bisa tanpa istighfar. Di antaranya kita hadir ke pengajian. Nah, kita ni bulikan kena nah, bulikan tanpa dosa. Sinul khasiat rahimakumullah. Dari itu nah pulang faja'alaha alaqatan, dijadiakan Tuhan pulang alaqatan, segumpal darah. Mintu ai artinya. Walaupun dalam bahasa kedokteran ini nang kaya apa, kada anu ulun nah, maknanya guru-guru bahari alaqatan, segumpal darah. Nah, darah dulu mulai babuku. Nah, imbah dari segumpal darah tu maka berubah menjadi daging. Nah, kemudian dari daging ini malibar, summa khalaqa minha lahma, ada nang jadi kulit. Nah, julud itu kulit. Tuhan tu kaina menyiksa kita nih di kulit nih. Makanya dalam Al-Quran, kullama nadijat juluduha baddalnaha ghairaha. Manakala masak daging kita ini, diganti Tuhan pulang. Jadi tipisnya nang ini nang siksaan. Makanya amunnya dagingnya ini mati, biar dikibit kada sakit kita. Nah, tipis banar lah, tapi nang tipis ini nang maulah kita menderita. Makanya ada kalu itu jar dagingnya mati, kalu itu jar cucuk haja lawan jarum kada sakit aku jar. Nah, ini nang tipisnya nang ini haja nah, nang maulah kaina siksaan luar biasa di neraka. Allahu Akbar. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Imbah itu azma, ada tulang pulang. Tulang ni pulang terukur pulang. Tulang pagalangan ukurannya harus sekian. Samili ja labihan, tasiksa kita. Tulangnya pulang nang dirandau sekian, kipingnya sekian, bulatnya sekian. Ini harus terukur. Labihan ja sadikit, tersiksa kita. Kalau kada maha nang ini, kada akan pernah mungkin. Makanya amun kita bacaramin dituntut membaca apa? Allahumma kama hasanta khalqi fahasin khuluqi. Jadi barataan kita ni jangan bahihinaan, karena setiap kali kita bercermin, kitalah sudah yang paling baik penciptaan. Dasar banaran, Bang. Sabuting aja kita ni membayangkan babuntut pian mah tasiksanya. Hanya babuntut kaya warik, nah kaya apa lih bentuknya salawar kita nih. Nah, barataan baduduk akai jar, kanapa kawan tajajak buntut? Aneh. Balum ma, ya Allah, ya Rasulullah. Itu pulang ini nah, daun talinga ini terukur. Terukur. Sadikit ja ini nah labihan tak subalah, kada bagus lagi. Subhanallah, subhanallah. Wa uruqan, nah uruq ini ya urat nang ganal. Kan ada kalau ini urat leher nang ganal-ganal, itu wa a'saban, urat nang kaya rambut. Ini pun terukur, labihan ja urat nang di awak kita ni nah ada labihan, nah manyiksa jua. Banyak di kapala kita ni nang kaya rambut ni urat. Nang barataan itu jalannya darah. Nah, sel-sel. Imbah itu pulang awak kita ni amunnya di mikroskopi nang di-zoom kaya itu nah balubang-lubang. Ini kulit kita nih. Karena apabila tatutup sedikit ja lubang di tubuh kita nih, sehingga paluh kada keluar, tasiksa jua. Tatapi anehnya pulang lubang di awak kita ini kadada nang mulai baburinik kaya ban buntus dirandam di banyu. Jakanya masukan kita nih, uma hari hujan pusang mun kada tabawa jas hujan, kada payung. Napa? Tak ada lamasan ha. Kanapa banyu hujan masukan ka awak? Kada. Buktinya ketika kita mandi berapa imbir aja, adalah nang satangah imbir masuk tak awak. Siapa nang mempertahankan ini yo? Amun kada hakun sujud saja lawan Tuhan, kada hakun taat lawan Allah, kada kawa dibayangakan siksaan Allah lawan orang itu. Ini amunnya sapat fikratuhu. Amunnya pikirannya ini sudah bersih. Kada kawa inya ni kada Allahu Akbar. Kada wani lagi inya berbuat jahat lawan makhluk Tuhan. Kanapa? Karena makhluk nang dijahatinya ini adalah makhluk pemilik nang menciptakan inya, sama kaya inya jua diciptaakan oleh Tuhan nang sama. Wa syaqqa laha sam'a. Allah lubangi, syaqqa itu kita maknai lubangi. Panjang kah lagi nih? Oh, panjang lagi nah. Ya, kita anuakan nah. Anu, Allah lubangi pulang laha sam'an, talinga. Nah, dipelihara Allah pulang di samping banyak manfaatnya daun talinga nih. Nah, lubangnya di higa diandak. Coba jangan becungit ke atas lubangnya. Kaya apa kita ni mandi beinjaakan, nah, supaya jangan masukan. Sedangkan nang kaya ini gin ada nang kaya ini nah jadi mamandi. Hah. Begitu pulang mun kita mandi banyalam, kadada baburinik nang ini menyedut. Allahu Akbar. Ayu ini pian. Begitu pulang di dalam lubang ni pulang nah mungkin ada di sini pulang sel pendengaran. Nang kalau kita tukar ulahan manusia bervariasi. Ada nang 15 juta, ada nang 75 juta, ada nang sampai di atas 200 juta hanya untuk mendengar suara dipasang. Amun tacicir langsung hanyut sidin. 200 juta hilang. Kita ya ti tanpa harus bayar ke langgar mendengar. Coba jakanya Tuhan ikam sehari lah bilanya mandangar, nang didangar dangdut ada, pengajian ada, sator kaina 50.000. Ka mana? Ka masjidku, jar Tuhan. Kada, tapi kita ini kada pernah bersyukur. Di dua talinga kita ini 200 juta bandak harganya. Datang di mana pian? Coba kaina batakun nang paling murah seorang nang alat ada kalo ini jar alat pendengaran ninta. Ha. Balum lagi kaina amun rasa ini dicabut Tuhan nang pas kana kuruna tadi. Kada tahu lagi dirasa nah. Manis kah, asam kah, pahit kah, padas kah, kada tahu, tasiksa kada. La ilaha illallah. Harga rasa ini aja kita kada kawa membayar dengan sujud seumur hidup kita. Balum lagi penciuman, ada kalu nusia ni nang dicabut Tuhan, insomnia kan apa ngarannya? Amun kana kuruna tadi, kada tahu lagi, jadi biar kawan bakantut kada tahu inya. Kada tahu lagi dibau. Ada kalu kaina urang nang durhaka lawan kawitan, ujar Nabi, kada mancium bau surga, walau padahal surga itu tercium 500 tahun perjalanan, saking harumnya surga itu, maka inya kada mencium. Iya, ini nah, urang kana kuruna. Jadi kaina di akhirat ada pulang kuruna itu kaina kada kawa mencium bau. Tasiksanya kita, Allah karim. Bajalan pulang kita ni kada ada bagigian, biar mitik jua harus dipicik jua dahulu supaya baundur. Ini nah, handak nang kaya apa kah kita baundur, handak maju kah, handak ka kiri kah, handak ka kanan kah. Amun nang anu tapaksa mamutar dulu kasatiran, handak ka kanan. Tubuh kita ini nah otomatis. Sabuting jadi cabut Tuhan otomatisnya, up on-nya kadada lagi. Apa yo? Kadada lagi up on handak bahira lawan ampih bahira. Kawalah kita mambayar up on ini? Bayangakan amun kita ni up on ini rusak bila makan. Nah, jadi iya dengan Allah. Atau bila kita badungkung atau baduduk WC-nya kada kawa maampihi. Bahira. Uma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amun kita bapikir kaya ini nah, amun kada bersyukur lagi hidup, hanggan nang dianggap nikmat ini sabuting aja duit aja, tanda kada mensyukuri nikmat Allah nang banyak. Oleh karenanya bila kita ini sambahyang, maka diwajibakan rukun qauli, alhamdulillahirabbil. Nah, ini mangkadai nang tadi nah, mulai basubuh tadi nah sampai juhur kada ta alhamdulillahi. Di sini barang nah, alhamdulillahirabbil alamin. Supaya apa? Supaya kita masuk tatap la in syakartum la azidan wa la in kafartum inna adzabi la. Makanya bila orang itu masih hakun sembahyang, masih ada harapan hidupnya akan lebih baik dari sebelum-sebelumnya. Dan anak cucu kita jangan kada nang kada sembahyangnya. Jangan. Nah, kita terusakan lagi lah, uma panjang nah. Ayo ja kita bahasa kaina pulang nah. Cuma kada tahu lagi kisahnya nang kaina pulang nih. Nah, wa basara pulang nah, ayo ja nah, mata pulang nah, ini mata kita nih nah. Nah, dibalah Tuhan ya Allah pas ukurannya. Coba aja kanyarihitannya sampai tak ke sini. Terukur ini. Jarak di sini lawan hidung ini nah berapa sinti. Terukur. Ini amun kada Sang Maha. Bitu pulang rihitan balahannya nang di sini pulang nah tipis. Diciptaakannya pulang bulu mata nang kada pernah mendinding penglihatan. Adalah suah pian taganggu dengan bulu mata? Coba pian amun lawang bawidai, bagaris-garis di luar talihat. Nah, ini bulu mata aja. Sabuting ja bulu mata ni nah dicucukakan Tuhan ka mata lingkuknya. Kada babanyuan tarus pian. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Banyak ai lagi amun hakun bapikir nih. Amun kita sudah bapikir kaitu, lalu kita baucap, "Rabbana ma khalaqta hadza batila," maka kita ada berpotensi, "Subhanaka faqina adzabannar." Maka pemikiran nang demikian lebih afdal daripada beribadah 70 tahun. Kemudian wa a'da'a, nah, anggota-anggota tubuh kita, ini tangan kita nih, nah, macam-macam gunanya, bisa jadi mangkuk, ya kalo nih, bisa jadi ekskavator, nah, workout, nah, bisa jadi senjata, nah, jar kata orang, nah, bisa jadi sumpit, nah, maka pulang terukur ini pulang. Ini ada gunanya, ini ada gunanya, ini ada gunanya, ini ada gunanya, ini ada gunanya. Maka pian bilanya batamuan hantu, asal hakun manunjuk haja kada usah bawa bacaan, cukup pian kaya ini nah kalahnya. Hantu tuh. Nah, jar hantu, nah, seorang buka haminya. Masya Allah, ini tangan kita. Itu pulang di sini ditumbuhi kuku. Nih, kuku ini nah mancucuk ke daging nih. Adalah pernah sakit selama hidup kita? Coba kan diciptakan Tuhan labihan, umpama di hujung sini mancucuk ke daging, diciptakan Tuhan labihan, uma tasiksanya. Nah, jar. Karena mamutung kukunya tasalah kapitannya, tatinggal, ma kuku batis, nah, jar. Ya nang babahang akhirnya. Han, coba. Tapi nang ininya nang mancucuk nih. Dan ininya basurung tarus pulang. Dan nang basurung tarus ini disunahakan dipotong, adalah suruhan Tuhan menyakiti dipotong itu. Karena kada sakit. Nah, tik, tik, tik. Kecuali labihan dari batas nang ditentuakan. Hanyar kana daging, hanyar, nah, jar. Ayo. Dan kuku ini pulang untuk apa? Ini untuk kita bisa maambil sesuatu. Ini kuku. Coba amun kada bakuku lamah kaya agar-agar, kawa maambil jarum. Kada akan ada tukang urut. Kaya apa jadi tukang urut? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ayo kita ucapkan subhanallah. Subhanaka faqina adzabannar. Iringi ulun. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Mudahan semua kita yang hadir ini dihindarkan Allah dari api neraka, neraka dunia dan neraka akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita ulangi, insyaallah. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, la quwwata illa billah.